Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Friend, ɛn walɛ go̱o̱rä jɛn ɣöö ben yɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pɛ daan dee raan derɛ jɛ block kɛ jɛ kiɛ dee raan dee raan follow. Mi ci go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ ram mɔ dee riɛ guɔ̱ɔ̱r dhen go̱o̱rä jɛn ɣöö ben nyuɔ̱th kɛ kɛn ti̱ti̱nɛ, okay? Ɛ ko̱ tëë tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ la thiec jɛn ɣöö dee raan dee riɛ woc dee kiɛ dee riɛ block dee kiɛ dee raan follow di. Bä jɛ nyuɔ̱th cɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cɛ easy. Ɛnɔ, you know, go̱o̱r jɛn ɣöö wer kä profile, okay? Luni jɔk kɛ jɔak jɔak, wer kä profile. Ɛ tëë mi go̱o̱r ni ɣöö bi lat gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Kä profile, go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi wee kɛn ɛmɛni. Tëë mi cɛ gɔ̱r following ɛmɔni kiɛ followers, okay? Bi kɛl kä ti̱ti̱ bi tuany go̱o̱r jɛn ɣöö bi wee thi̱n. Ciɛ tämɛ bɛ yo̱ tuany mi cɔal kɛ mɛ following, bɛ tuany ɛn ɛmɔ. Tuany ɛ bäni, you know, tuany ɛ kɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wi̱i̱ni, tuany ɛ following. Nyi mi ci ben kä following gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi go̱r kɔnɛ ti̱ti̱ni kɛ ni ti kɔn in guuri ji̱ ram ɛmɔni. Mi ci ben kä following kɛ ni ti kɔn in guuri. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ friend. Go̱r yɛn ɔ buëë kä friend, okay? Friend gua̱a̱th ɛmɛ i̱ nyuɔ̱th friend ku. These are your friend, okay? Kɛ friend ku ti̱ti̱ni. So mi go̱r jɛn ɔ bi raan bi woc. Dɔ̱ŋ ti ram mi go̱r ɛn ɔ bi joc. All right? Let me show you one example. Ram ɛmɔ mi bɛ salak ci ram mi juɔc jɛn i̱ yɛ no ci jɛn. But nyuɔth ni duɔ̱ɔ̱p daan dee raan juɔc kɛ jɛ, okay? Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ciöt kɛl banɛ jɛ select. Canɛ nɛmɛ mi cɛ lɛlɛ ni William Wall, canɛ jɛ min, canɛ min lɛt kɛ kui̱dɛ. Thilɛ thurɛ, but ca jɛ bi woc, cɛn woc ni jɛ. But nyuɔth ni jɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee raan follow, mi ci go̱r, you know, mi lo̱k jɛ ni ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r kiɛ lo̱k jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee la friend du, you know, bi lɛl ni mini. You know, canɛ jɛ tuany ɛn ram kɛl mɛ min go̱r kɔnɛ. Before ci kɔn tuany canɛ wee gua̱th mɛni tëë kɛ three dot go̱r gua̱th mɛni, cɛ dee par wee nɛmɛ. Go̱r jɛn mɔ bi tuany three dot tɔni. Tuany kɛ three dot tëë ti bi nuŋ gua̱th mɛ ti go̱r nɔ bi guic, you know. Bir piny gua̱th mɛni, bikɛ bi jɛ gua̱th mɛni. Tëë kɛ ti ca lari, ti bi follow. Mi ji̱ ram mi go̱r ɔ bi ram mɔ bi jɛ block kiɛ bi jɛ unfollow, bɛ nyuɔth gua̱th mɛni. Message nhiam gua̱th mɛni dee kɔn jek cɛ kɔn jiök nɔ nɛnɛ. Message William Wall. William Wall mi go̱o̱r jɛ nɔ deri gua̱r jɛ message bi tuany, you know, bi tuany, you know. Mi go̱o̱r ni William nɔ ji̱n bi unfollow, kiɛ go̱o̱r ram mɔ mi go̱o̱r bi unfollow, then bi tuany nɔ mɔ cɛ go̱o̱r unfollow ni, you know, bi tuany. Mi go̱o̱r jɛ nɔ ram mɛ bi la unfriend ni jɛ, William bi unfriend, lo cɛ bi a your friend, bi tuany ni unfriend. Ɛnɔ, mi go̱o̱r jɛ nɔ ji̱n bä, bi William bi block ni jɛ, kiɛ ci go̱o̱r ɔ bi ram mɔ bi dun bi nyiŋ bi ka nɛni. Nɛmɛ nɛ block, okay? Block William Wall. Deri block ko ci dee go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ, deri nyiŋ kɛ, deri ka nɛni, kiɛ deri nyiŋ ku deri ka nɛni. Ɛn nɛmɛ ɛ one way kɛ easy, mi ci ram mɔ, mi ci go̱o̱r ɔ, mi lo̱k jɛn ɔ bi raan bi nɛn. And then bi cu block kiɛ bi unfriend, kiɛ bi unfollow. Kɛ ti tieni, kɛ ti dee raan kɛ lat kiɛ bi ram mɔ bi ja̱ŋ message. A jɛn mɔ very important kɛ jɛn ɣöö ba naath ba kɛ ŋi̱eec ko̱ŋ ŋäc kɔn ɛn raan ti kɛ cuɔ̱ŋ kɔ dee raan derɛ jɛ block ti raan derɛ unfollow kiɛ raan derɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Okay? Nɛmɛ one thing. But remember this. Ɛ la raan mi wi̱i̱ jɛ unfollow bi ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ ci nyiŋ cikɛ bia nɛn. Cikɛn bia cup kä jɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ important message ti la go̱r nɔ bi nɛn kä jɛ. So cikɛ bi lɛli, cikɛ bi nɛn. So keep it in mind. Ku raan unfollow ŋi̱c jɛn ɣöö cɛn a go̱r for good ɔ bä nyiŋ bä nyɔk nɛn. Mɛn gua̱th ya ben. Kɛ ɣöö bi lɛ ɣöö regret run. Mɛn radiɛn, ɛmɛ cɔal kɛ mɛ unfriend. Unfriend gua̱th mɛ tëë kɛ condition mi ti thi̱n. Mi ci raan ci unfriend gua̱th mɛni, tëë mi bi tuɔɔk kä ji̱. Ram ɛmɛ ji̱ jɛ ɛn ɣöö ci ji̱n mɛthdä. Remember, bɛ ji̱ moc kɛ kɛl mi bɛ ji̱ affect kɛ jɛ. Mi ci raan ci unfriend, ram ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ woc, cɛ bi lɛ la follow du. Ci ji̱ bi lɛ follow. Bɛ rɔɔdɛ woc kä nyiku dɔ̱ŋ ti kɛ follower ŋuan, then bɛ rɔɔdɛ woc ram ɛmɔni. Mi ci unfriend. Cɛ nɛ la wee to ŋakä lel woc bi nɛ kɔ̱kiɛn bikɛ lɛ la̱r rɛc. Cua nɔmɔ cua jɛ lɛt, 'cause mi ram guic ɛn ɣöö your friend, cu lɛ woc ni jɛ. Ram ɛmɔ mi go̱ri mɔn ɣöö ji̱n derɛ la friend du, ku ji̱n point dun la wee kä dunɛ, bi wä follow. Ɛ cäŋ ci your friend, ku follow ni jɛ, kɛ ɣöö bi nyiŋ kä bikɛ cua mal anɛnɛ. Ɛ nyɔk bä, two option tëë thi̱n bä. Mi ci wä kä jɛ ram ɛmɔ, ɛ cäŋ ci your friend bä, derɛ ja̱k message. Okay, keep it in mind. Cu raan cu jɛ unfriend baŋ, ɛnɔnɔ ala your friend a te gua̱th ɛmɔ. Mɛrɛ diɛn gua̱th ɛmɛ bɛ la block William Wall, kiɛ block your friend. Nɛ mɛn ɛ jɛn cual block ɛni, mi nɛn kɔn mɔ gua̱th ɛmɛ. Block ɛmɛ ram ɛmɛ total cɛ nyiŋ ku bi nɛn, kä ci nyiŋ ɛ cikɛ bi nɛn. So keep in mind when you are doing that. So dir mi go̱o̱r mɔ dir cu lat gua̱th ɛmɛ. Kä ɣä, cɛn ɛ go̱o̱r mɔ dee ŋu lɛl. Dee ram ɛmɛ, you know, dee jɛ block. kiɛ dee jɛ unfollow kiɛ dee jɛ unfriend. So ci jɛn ɛ mɛthdä. So kui̱c ɛmɔ ti nɛy diaal ti kɛ mäthnikä cɛn go̱o̱rä bäkɛ woc bikɛ ten gua̱a̱th mɛni. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th mɛ bɛ lam cual kɛ mɛ followers. Followers gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy tin kɔn ti dɔ̱ŋ dee cɔl ɣöödi guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Okay? Dee ri tuany ɛn ɛmɛ followers. Follower ku ti̱ti̱ mi ci kɛl kɔn mɔc one example. Ram nhiam gua̱a̱th ɛmɛ dämandan Voice Vision HL cɛn bi woc, but nyuɔth ni example. Tuanyɛ. Mi ci tuany, instead ɣöö tuany jɛ go̱o̱r jɛ wër kä three dot, just can use nɛmɛ. Wër kä kɛn three dot ti tin pay kɔ ruac thi̱n, within. Kä followers. Tuanyɛ. Mi ci tuany tin bi nuŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Ti bi nɛn bɔni. All right? Nɛy ti ti kɛ nɛy ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Okay? Kɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kä dɔ̱ŋ kɛn guɔ̱ɔ̱r. Followers kɛ nɛy ti ci guɔ̱ɔ̱r ti nhɔk nyinkiɛn. Okay, no, kɛ nɛy ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱, you know, kä nhɔk nyinku. Some of them dɔ̱ŋ dee raan kɛn, dɔ̱ŋ kɛn yɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ. You know, dee nɛmɛ dee ri lɛl. Mɛ nhiam, dee ram mɔ dee ri jäŋ message mi go̱o̱ri jɛ. Rɛwdɛ dee ram mɔ dee ri follow. Diɔ̱ɔ̱diɛn, you can add Voice Vision kiɛ your friend, dee ri jakä bɛ la your friend. A very important gua̱th mi dee ram dee ri jakä ŋu kä friend. So I choose kɛ ram mɛ bɛ la ŋu, bɛ la friend. Kan follow, but bɛ jɛ follow gua̱th mɛ bɛ nɛmɛ bɛ lɛli, bɛ tuany. Kɛ nhɔakä jɛ ni bä ram bɛ lɛli, bɛ guɔ̱ɔ̱r. Let me click follow. Right now, ci Voice Vision cɛ la ŋu, cɛ la friend. A cäŋ luɔcɛ thi̱n kä jɛ tɛ bɛ la ready. Ci mënɛ cɛ jiök ni unfollow Voice Vision gua̱th mi, which mean that cɛ la friend kä already. Ni wän jɛn guur ni kä cɛn guur, but right now cɛ lɛl di cɛ guɔ̱ɔ̱r, which is very nice kɛ jɛ, kä gua̱a̱ bä kɛ ɣä. Mɛrɛ diɛn gua̱th mi dee la wä ram mɛ dee dee jakä your friend, you know. Ko ci dɔ̱ŋ ram mi mɔ mi guur ji̱, which mean that go̱r jɛn wä bɛ la mɛth tu. Ɛn ni mi ci friend ku cikɛ ŋuan kiɛ cikɛ bal, a jɛn ci ram mɔ ci dee lɛl mɔ. A ci dee jakä friend du. So kui̱c mɔ bä add voice mɛ bä jɛ lɛl a friend. Ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ lɛl a friend, bɛ jɛ click. Okay? Right now, cɛ jiök ɛn ɣöö di cɛ jak. A mɛnɛ jɛ nyɔk mi kuacɛ tuany ɛn mi daan pay kɔ ruac kɛ kui̱dɛ kä three dot. Right now di nɛn ɣöö nɛnɛ cɛ jak friend request. Jɛnɛ. Cɛ jak friend request. So ram mi bɛ kuac jɛn kä ruat ɛn ɣöö mi bɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ la friend bɛ cu jak friend request. Right now mi cɛ guɔ̱r kä cɛ jak friend request. Yɔ mi wee nyɔk mi ku accept bɛ cua message bɛ nɛ yu chat kɛ gua̱thdan go̱rkɛ. So jɛn duɔ̱ɔ̱pdan deri dundu, deri jɛ riali kɛcɛ. So ti̱ti̱ kɛ ti gɔw ti go̱ran deri rial deri kä ŋa̱c, please make sure nɔ bi ti̱ti̱ bi kä guɔ̱r a gua kɛ duɔ̱ɔ̱p min mɔ deri nyiŋku deri kɛ follow kɛ jɛ. Mi nhiam ca ruac kɛ kui̱ blocking, deri ran deri block, deri ran deri unfollow, deri ran deri unfriend. A nyɔk kɔn ruac kɛ kui̱ follow riku, ɛn ɣöö follow riku deri kä guɔ̱r bä, you know. So ti diaal a ti ran diɛn min guɔ̱r gua̱th mɛ mi cali Biɛl Car ni bɛ jɛ follow, kɛ kan follow, and then nyɔk bä Biɛl Car bä jɛ jaŋu. Okay, jɛn cɛ jak respond, alo cɛ jak friend request gua̱th mɔ already. Kan kɔn jek. So what will I do? Bɛ click. Right now cɛ la ŋu, bɛ you confirm ni jɛ, cɛ la friend ɛ tämɛ right now. So cia nɛn ɛ tämɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ wä na nhiam kɛ jɛ, dee raan deri follow, mi cɛ ji̱ follow, kä dee raan bä deri jakä your friend, mi go̱o̱r jɛn ɔ bɛ la friend du. So nɛmɛ easy way mi deri nyiŋu diaal deri kɛ lat kɛ jɛ. Ɛn banɛ nyɔk jek kä another kiɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär jɛn ɔ ji̱n bi channel amɛ bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ko̱mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th mɛ, mɛ cua mal a cupɛ kä ji̱, ɛn mɛ dee jɛ lar yɛ, ɛnɔnɔ. Ɛn bia te mal, bye bye.